Iate pokananna'mi kutole pokada. Yo. Lolongan de tongkona layu koti te. Saba' to ma'rara, to ma'buku do mita to batu. Iate lalu tama tongkonan bulan. Iate lalu tama buntu. Iate ulu misa' lalu rekke tongkon tangnga. Iya to tena manola to. Iate ate lalu tama to liu. Iya to te ate sola ulunne lalu rekke tongkonan Sarira Kabanga. Oh, date. Bai tongkonan Kabanga. Oh, tabe' sumpe kurang Sarira to. Anu, tio e. Iate ulu misa'. Basse te, lalu tama boro. Oto boro, basse te. Tabe'. Iate ulu te, iate. Tapasirakasanni te siulu'mi, anakmi do. Iate ulu la napepala sia ne keluarga, sia ne pabuba le lente. Ale mati. Sia ne kepala bumi. Ale mati te. Sitiro tu keluarga. Oh, di sapa tu kakakku, sapa? Ale te. Pati lihat to. Ia duka te tena. La natirampanni duka ia susinna te, la napake to ma'rapu te Mariani, tanda io nandokna te dikaro. Oh, susi to. Jadi tabe' tu kamu lienna, Lion, keluarga sia ne pabuba, o kamu kepengen tu kamu itu sola nasi. La torro de tanda ndokna. Tuate. Na io na tanda ambe' te ulu. Io, mai pada untuk semua. Ia duka te de. Enggak, kamu pakai ini, Cek. Karang. Tamola-mola pamale te, pakai de ila na tarima karang. Parang tu semangat. Semangat. Yo, mekatabe' lako kita sola nasang, lako to matarenta, lako keluarga Pak Padani Tau Tallu, lako torro to parengnge', to bara', sio kalamba'na patulak, lako torro ambe', torro indo', sitetena te ulu tedong lulanganna tongkonan Layuk Otin, pakupelaku kaboro' lako kakangku Puang Cora, tau Nenek Laso na Indo Satu, ya. Nakampui ki lali. Ko tabe', sebelumku ossoran rokko te dona mai tongkonan Layuk Otin, ko mangurapa' pia-pia padadingku, malolle' garagangku, bola pentarukangku. Dadi la taperangi sola nasang, denni mani tu kunikaliru lan, posisi moto tu diannangkan lako kami, poko biasa ke sipatuna-tunaki batu yo si A, nakua susi to pa'peranginna, tantu den pa'peranginta, iamo kukua ko sala tengkana mani la mipakalolo, ya. Iate doting, iatu sedo disanga Puang Paetong, Palumpang Batu do. Sibali Puang Tumba Erong, nadadi Puang Lai Erong. Puang Lai Erong sibali Puang Salle Bitti, dadi Puang Pagallaran batu biasa dikua Puang Balu. Puang Balu sibali Puang Lai Lungga, dadi Tau Pitu. Ke tae' kusala te, tu susi tu diandangkan Puang Duli, Puang Tanggilingan, Puang Tangadi Lambi, Puang Sambolangi, Puang Tolombu, Puang Lai Madenna, na Puang Paramma. Iate Puang Tanggilingan male sibali Puang Doso Patadungan. Dadi tu Puang Lullung sola Puang Labi. Iate Puang Lullung iamo male sau dada sibali Datu Mangonda. Yo, na tantu den tu karambulanan de telu, iamo nanai buto sia Puang Bungin do mai. Na iate Puang Labi, torro ia sibali sampu pissanna, disanga Puang Taruk. Dadi tu tau lima, disanga Puang Indo Kumongle, Puang Indo Pabuaran, Puang Indo Pallunan, Puang Lukin, na Puang Palangan. Iate Puang Indo Pabuaran sibali Puang Tangbara, dadi Puang Pabuaran. Puang Pabuaran sibali Tumba Ponning. Iamo mai tongkonan 32 digente' Banu Sura, iamo mai Pantilang ke tae' kusala. Ya. Dadi tu tau a'pa'? Puang Samara, Puang Sembo, Puang Pabianan, na Puang Lai Sikko. Puang Samara male sau Borong sibali Kutu, dadi Puang Tadung. Puang Tadung sibali Tumba Bintuen, dadi tau karua. Dadi Tumba Kamban, dadi Tumba Lopak, dadi Tumba Karusisi, dadi Tumba Tukaran, dadi Tumba Sariang, dadi Tumba Lolo, dadi Tumba Bulu Toding. Iapa te misa' to pa tae' mo kilalai tu sanganna. Ia duka te Tumba Kamban, male sibali Tangibara. Inde mo do pasang to, dadi tu Palebangan, dadi Pangloli, na dadi tu Dembolong. Palebangan, male di Kota Lion, sibali Datu Letta, dadi Duppa, dadi tu Andang, dadi Lesulangan, na dadi Tapi. Duppa sibali Likulangi, Lambutu, Sembangun, Tongkonan Bulan. Dadi tu Mallisa, Somalinggi, Sapang, Indo Rinding na Toding. Iate Sapang, kede la mai male reke Sarira sibali Suba, Sio Potallo, nadadi tu Ne' Bunga sola Ne' Ruru. Iatu nanii dadi te nene' do, io Ne' Bunga, sibali Indo' Bulung inde Marangka, nadadi tu Ne' Tangke, Ne' Rappa, Indo' Ratte, Indo' Duma, na Ne' Biri atau Matias Biri, na Indo' Ala, na Indo' Putu. Kusanga maleso lako kita sola nasang, iamoto kukua, denni mani tu kutengkainna, ba'tu anakna mani kupasibali to matuanna, tantu la mipakalolo, sama ri to tu kussan, kulandi'na, la pada dadi dikka torro to dipodolona. Umbai pada mato io mai aku, kurre sumanga', kusono lako kakangku Puang Asora. Mati raka tama lilu, nanii apa kukua, pakilala, pake den tu sala. Ia ke ate misa', lalu lihat tongkonan taliu. Ale te. Lalu lihat tongkonan taliu. Asemi. Nah. Tabe' lan tallu borongna. Te sissi karabenna te mamale, mamale liang. Lesang-lesangi. Puang Jorong sibali Puang Lalai. Dadi Bontong, Puang Bontong, anak tungga'. Bontong sibali Rone. Lame bana kasalle. Dadi Pakkodong. Dadi Kandebai. Dadi Indo' Goli. Dadi Indo' Deken. Dadi Indo' Saruran. Dadi Indo' Deng. Pakkodong sibali Tanditua. Dadi Paderungan, dadi Tadung Allo, dadi Saperong, dadi tu Kalundu, dadi Kaludung. Kaludung, setuang anarari dalam taliu lamai, lompo baine lako, naselan, iamo nene'na te tomate rata. Tantu nami tandai matokku masusi to, ta'angko patari roko sa pala mo nene'ta. Jadi ya, sakira bagan amrolo to, sama buda kita tu la patarri te minene'. Kukuari mitandai, inde lan tallu borongna kumua ia pole nene'ta nami tondok tangnga Bunga Lalang ta. Iyo, iamo siria kaparengngesan. Dikua Bunga Lalang kela, annang parengnge' na kapalai. Terima kasih. Shalom. Assalamualaikum. Cuma kadangku, gua sebenarnya, kumi sebenarnya te. Belanna, empat tu pamberangku, empat paindorang, usia kupotomatuanna. Senge to bendanna inde te, ben pirang-pirang ni biasa ditambai te nalo tedong, tangan noting. Te bayungku, te sembuhku. Tapi iate, kupadolo mekutana nala, mekatabe nalako mentu, tokoh-tokoh agama sola urusanna. Sia lako to ma'parenta, sia lako kita mintu' bati' Puang. Duka lako to parengnge' sia to bara' sia lembaga adat. Ma'kurre sumanga'na sangadinna na dio na te kamatean. Tapoi mani matumbai te domirandana na iaseng nala ulu tedong. Iatu tatandai sola nasang. Kumua iate ulu tedong langngan oki, iate la oki, mintu' pamarengku, napatumpana nasang. Tapi iana kanni puarandanan te, saba' iang palumpang batu do, tatandai sola nasang Puang Paetong. Iatu anna masaki mamo tu Puang Paetong, metambami, Ditambaimi pangrandanan, nakua ia manna la sondana' sabararaku. Tu kiranginna. Ditakkomi, ditokko raka sanganna. Ditokko sangtorayan, tena tallu lempang manna. Jadi iatu sonda pokopai todo, pangrandanan. Na iatu randanan, iamo tando'na oting, salassa'na pangrandanan. Iamo tonna iatu pangrandanan tonna anu, paetong palodang, kapessang bukisanna Puang Sangalla' mane naben. Saba' ia lan dolo to tu nene' ma'tuanna tu Puang Sappetau, ia lan palodang. Mate to, dibenmi pangrandanan. Iatonna kapuang Puang Sangalla' dibenmi, sule bilangan pangrandanan. Jadi takoi mani matumbai te dong randanan, na sonna lo tedong. Susi ri to torranna. Nentu ke sipatongkonan nasang tu dote tu noka pada di Puang. Tapi na nenne ditokko. Ditokko no randanan, ditokko sangtorayan tonna anu kumua iatu la sondai pangrandanan manna ia. Iamo to ne tu randanan do, dikua tando'na oting. Jadi, kurre sumanga', te napokada adingku saba' ia te kapala inde sampuanna. Berdomisili lola lu Mingkendek. Te ton tandai na nampuna na pompe bungin, adinna na Mama Susi. Jadi ia Mama Susi, dadi lobo nemi disarekin nemi, apa tonna ditandai ia tu aku, dadi lobo na dulu nasarak Puang Bungin, sola Puang Wesse. Bai pada mato, kurre sumanga'. Satu, dua. Iate dolokena tongkonan Kabanga. Na kami do tongkonan da. Apa dolo la kupokada, mekatabe' lako kita pa'puangan inde bungin, tabe' lako pa'rannuanan, indoranna tabe' lako bati' inde suba nasa'pa. Sangat mekatabe' nasang kita. Lenden nangke bilang, iate ulu tedong sibatena, lu rekke tongkonan Kabanga rekke Sarira. Apa susi meto sama bangsia tu napokada ambe' domai tinina. Ko iatu daya, ta' dukara tu tau ditokko tu la umpokadai. Apa ko bilanna kami tu dua banua, iamoto rampo tu sinungki male rekke, kumua, la male poko misal. Jadi iate lu rekkena tongkonan Kabanga, iatu nene' inde Pong Tallo, male rekke Sarira rampo da tongkonan Kabanga. Iatu male rekke Mannu. Iatu nalolona pobaine rekke disanga Bondang. Iamoto na dipatutun rekke te ulu tedong. Jadi iatu tongkonan daya, pa'bangunna salu'bi'na na Kabanga. Iate salu'bi'na bati'na Arung. Do Rorea. Iatu tau nadadian da'dua. Nadadian tu pallunan. Sibali Lai' Sulo, dadi tu tau kasera. Iatu tau kasera, iamotu Ne' Pakida, Boyo, Sau' Allo, Mangopang, Tumba Bokko, Tibean, Rangga, Salogan. Jadi iatu jona pallunan la kupanginde to. Iatu la kupataru' rokko, iamotu naninna bu'tu te to tungara do. Iate mondang, lo napobaine mannu' rekke, lu jomai tongkonan Pong Tallo. Nadadianni tu tau da'dua. Dadi tu Ne' Balusu, ba'tu malute dikua Ne' Rantetan, Rante Tau, dadian tau da'dua. Iamotu Kala' Tau na Kapu Padang. La kupanginde to. Sitarru'na Tumba Mannu' sibali Ballaran, dadi tu Sotik na sibali Bubun Allo. Na dadi tu Pagaling. Iate Sotik sibali Bubun Allo, undadian tau a'pa'. Dadi tu Ne' Kala' sibali Ne' Londong, iamo nene' kita. Dadi tu Indo' Langngan, dadi tu Indo' Suba sibali Sa'bang, na dadi tu Tangnga Layuk sibali Lese, iamo lu tama ropo to. Iatu Indo' Suba sibali Sa'bang, dadi tu Ne' Bunga sibali Indo' Bulung, na dadi tu Ne' Ruru. Ne' Bunga sibali Ne' Bulung, dadi tu Ne' Tangke, dadi Ne' Rappa, dadi tu Indo' Ratte, dadi tu Indo' Duma, dadi te to tungara do almarhum Matias Biri, na dadi tu Ne' Ala, na dadi tu Putu. Iate to tungara do undadian Deki Pak Rianto, na male dadi tu Sitti, na dadi tu Sei. Ya tabe' belanna iate kaminna danna tongkonan Kabangnga' Sarira, ianna langkapi kalukan ko rata-rata tu keluarga jio aliran GPdI, na lo kukunjungi samai, nakua ko kamu bang male sau', karena ibamira lo mai ke umbai nakua. Na susi to, jadi karena keluarga pada umumnya, ma'din dikua 70% tu jio aliran GPdI. Na mari nasang kukua samai, apa iamo to na sele mai, jadi mohon maaf lako kita keluarga, kukuammo, kukua iate ke denni kande dipalaku tongkonan, ta'mi la popapentekoste tu tongkonan, tapi iatu kaminna, ko tontong, la kipokada ke denni susinna te. Ya tabe' denni mani sala, mohon maaf, pokadai, susinna ke denni tu nene' sala, ko tabe', tapokadai, tapi meloi, tapamelo sola nasang. Padamo to, kurre sumanga', kipasule lako pemangku acara. Ya, kurre sumanga' marorongmo jomai kakangku tu nasang rundun. Saba' iato nina napoke'de'mi Pong Tallo. Iatu Pong Tallo iamo to ke'de' inde te. Na nakuari kakangku nina to kumua to bu'tu inde te tu Pong Tallo. Na dadianni mannu', o sunu' duka nene' ki joto. Iyo, pokoknya sisara kita doang pa nene' te na mangalu sule brokko to. Jadi tabe', dengki mani tu pa'rapuan tempo jomai kumua bena disalomo tu tongkonan pira. Apa denni tu kada to dolo kumua ke maluna-luna utan na kalette' te mi pa'rapuan dipesonda-sonda tu tongkonan. Tae' ni pamisa matama saba' tae' ni tande te mi tongkonan. Umba tu mbengki rara buku lammai, umba duka tu mi bendalle. Nakua imi te tongkonan pira, nakua, na ia to nende to naden. Na totemo tae' omo. Jadi iatu kita te disanga ma'rupa tau, o sule nasang ke ampekilale tongkonanta. Bai padam to kurre sumanga'. Sene kapala, inde pertumi dong. Tapa kalau lebih sini dong. Silakan kan kumpe na Andre. Inde ko. Iya, bati' raka tama lilu, tang la sitengkang kalo' te mai apa, pakona susi mai to kada rapa' tu pakaloloi. Iya te ate misa' daya, la lu tama bamba. La lu tama bamba to, te ate da misa'. Ya, betul. To, ate yo mai karamu ini tu. Dia sela tabe tama besok kata. Ini lagi. Lalu tu. Ba, ya tu lu lako karamu. Baik. Tabolang pakai dia lah. Ya, ya, ya. Iyo, jadi ya sitonganna, kona le patumbari te mai lammo lu kale, to karamu duka te mate, na to karamu du to tambolang. Jadi, ko susi mo to nenne' si, iyo, dipasi, apa sanganna, jadi yang to na karamu pa, tarimai. Kita dami Bapak. Yo, saba' to bu'tu sola te, to yo karamu. Jadi, na to bu'tu yo mamule. Jadi, oh, di pa, anu, anu, oh, sola lama malah menerima lah. Kita. Iya. Ya, yo, daripada kita aku. Mana yang mau sulit-sulit di Sulit-sulit di panamo saba' kita. Ianna disalu do mai te la iona mai karamu na dio mai tabola-bola, pai pada bang. Iamo kule to kukua, wada pira-pira siapa kita turun aku tabola. Tapi nopi ke karamu. Yo, susi to kaka kuda mai. Minna rate mai apa lagi kita masuk sama rasa kita pukul. Yo. Iamo pada tu kukali nina kukua, ya kita yang pikir alai. Daya tama apa tombangi. Saba' minna ki lalu tongkon. Kita sama nasa. Ya, ya tu nenek. Dikunci, parai pako. Iya, jalan ri, jalan. Jalan. Ya, ya tu. Pakai para pak rapai. Ya tu nenek dadi lani, iamo tu rari sibali masak domi sande bani. Ya tu nani butu rari lamai sanda sura. Mane male rokko bamba. Yo bamba dadi tau da'dua. Iamo tu bontong na Pong Tilang. Pong Tilang do banua aku mo to. Iate bontong selan tolu. Iate telan tolu. Tau dadi tallu lan. Masak, tumba pantan, na dodo. Iate tumba pantan sibali, anu, apa? Iyo, sibali limbong. Iate tumba pantan sibali limbong dadi tau apa? Iamo tu Ranggo, Boko Ranggo, Ne Pattan, na Limbong. Ne Pattan dadianni te to tungara do. Saba' iatu dadi butu to inda. Sibalian Ne Pattan, iamo tu lende. Lende sibali Ne Pattan dadi tu Ne' Busso, dadi Ne' Tanan, dadi Ne' Bisara, dadi Pulung. Jadi iate to, iya nanii bu'tu te Pulung. Jadi anggenna to tu la kupokada sidi', kami Bamba, ressa ni sola nasang. Ada to. Ah, nggak boleh. Mana? Nanti kufoto pakai HP-ku. Oh, HP memang boleh? Iya. Oke. Satu, dua, lagi. Lagi ya. Lagi. Satu, dua. Lagi. Satu, dua. Oke. Ayo, no, kasih aku, aliri ya. Tunggu. Kasih dekat-dekat lah. Oke. Satu, dua. Lagi. Oke, lagi. Sini, sini, Kak. Sini, Kak. Saya sendiri ya, saya sendiri. Ada aku apa sih? Sini, Kak, sini. Dulu sini, empat orang. Siapa, Kak? Jangan, jangan, siapa aku? Nah, lihat terus kakak di Sangalla TV ini. Iya, tabe' denpa ke kisalan ina malilu miki', na tae' mo dikilalai. Iate ulu tedong lalu tama borong, belanna kutu umpatassi, la natarima bati' koli, palanga sola seba. Iyo, indatu bati'na naalai lan tinde. Saya sendiri. Bisa saya sendiri. Bisa, tunggu dulu. Cynthia diri. Tunggu dulu ya. Ah, kok. Tunggu dulu. Mbara siapa santo duka, sia anu ti, si pira ko minta siba. Kutole, iatu lan tarima ite, belanna kutu umpatassi, lan natarima koli, palang na seba. Ya, bati'na to tu lan tarima. Ya, kurre sumanga'. Penuh. Tunggu ya. Nah, oke. Satu, dua. Lagi, lagi, lagi. Aduh, kenapa ini? Tunggu dulu, penuh anunya. Tak apa, tak apa. Tunggu dulu, belum pi, belum pi, belum pi. Gua hapus dulu. Belum. Anu, anunya, penyimpanannya. Oke. Ya. Oke, satu, dua. Ya, oke, udah. Ya. Tampung ke Siti Khadijah. Oke, iya. Satu, dua. Sekali lagi, satu, dua. Oke. Oke. Cuma saya merasa bahwa bagian dari itu, toh, makanya. Coba depan jelaskan dikit, nah. Oke, sepertinya ini sudah tidak ada kegiatan, guys. Ini saya sudah bosan ini, sudah mulai bosan, mulai jenuh karena mengantuk. Hai, Ibu. Ya, oke, guys. Sudah tidak ada acara, maka sampai di sinilah perjumpaan kita pada sore hari ini. Oke. Kita kapan-kapan kita berjumpa kembali. Oke guys, terima kasih yang sudah menonton, sudah komen, like, dan share. Terima kasih semua. Ya, sampai di sini perjumpaan kita pada sore hari ini. Terima kasih semuanya dan sampai jumpa.